Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tilandireni abale anga okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachinayi pa 20 Oktoba ndipo tili mulungu wa 29 pa chaka. Tikupitirizabe abale kusinkhasinkha za chipatso cha mpingo kudzera mawu a Mulungu amene Eklesia kutilankhula mu sabata ino. Ndipo tikulimbikitsana kuna kuti mwezi umenewu tiye tiutenge serious ndithu monga tikuchitira. Tisene kuti atopayi, tipemphere zolimba, kupemphera korona kwa Mayi Mariya mwa serious, osapanga zoyesezera ayi, osapempheranso mwa chizolowezi ayi. Pemphera ndi mtima wonse kwa Mayi Mariya, amene mneneri wathu, mthandizi wathu, amatinenera ife kwa Atate, Mwana ndi kwa Mzimu Woyera kuti tilandire zabwino. Mpingo wakhala kusungidwa, kutetezedwa, komanso mpingo kukula chifukwa cha uneneri wa Mayi Mariya. Sitingawanyoza mazipo, sitingawaleka Mayi Mariya, mpingo ulipo chifukwa cha uneneri wawo. Ndipo kuchita zodabwitsa, ndipo zochita zazikulu kuposa zimene zikuchita panozi chifukwa cha mapemphero anu amumveka pano pakutobala. Komanso tiye tiphunzitsane, timvetse ulendo wathu ngati Akhristu. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera yolembera Aefeso. Aefeso moto-Fr ndime ya 14 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Elton Kagwa, administrator pa Tiyankhuleni Ambuye. Mawu athu amuthenga bwino lero akuchokera mu uthenga wa Luka mutu 12 ndime 49 mpaka na 53. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Vincent Mwankhwawa, a National Director a Pontifical Mission Societies ku Malawi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso mutu 3 ndime ya 14 kulekeza 21. Abale, ine ndikugwadira Atate amene banja lilonse kumwamba ndi pansi pano limatchulidwa ndi dzina lawo. Ndikupempha Mulungu kuti kuchokera mchuma cha ulemerero wake akupatseni mphamvu ndi mwa Mzimu wake woyera alimbitse moyo wanu wauzimu. Ndikupemphera kuti mwa chikhulupiriro chanu Khristu akhazikike m'mitima mwanu, kuti muzike mizu yanu m'chikondi ndiponso kuti mumange moyo wanu wonse pa chikondi. Ndikupempha Mulungu kuti pamodzi ndi anthu ake onse muthe kuzindikira kupingasa kwake ndi kutalika kwake, kukwera kwake ndi kuzama kwake kwa chikondi cha Khristu. Ndithu ndikupemphera kuti mudziwe chikondi chija cha Khristu chopitirira nzeru za anthu, kuti mudzazidwe kotheratu ndi moyo wa Mulungu mwini. Ulemerero ukhale kwa Mulungu amene mwa mphamvu yake yogwira ntchito mwa ife angathe kuchita zochuluka kupitirira kutalitali zimene tingazipemphe kapena kuziganiza. Mulungu alandire ulemu mu mpingo ndi mwa Khristu Yesu pa mibado yonse mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga woyera mungalembera Luka. Za kugawikana kwa anthu chifukwa cha Yesu. Ndinabwera kudzaponya moto pa dziko lapansi, ndipo ndikanakonda utayaka kale. Koma ndiyenera kuyamba ndalowa m'masautso akulu, ndipo mtima wanga sukhazikika mpaka zitachitika. Kodi mukuyesa kuti ndinadzapereka mtendere pansi pano? Iyayi. Kunazoona osati mtendere koma kugawikana. Kuyambira tsopano banja limodzi mudzakhala anthu asanu ogawikana, atatu adzakangana ndi awiri, ndipo awiri adzakangana ndi atatu. Bambo adzakangana ndi mwana wake wamwamuna, mwana wamwamuna adzakangana ndi bambo wake, mayi adzakangana ndi mwana wake wamkazi, mwana wamkazi adzakangana ndi mayi wake, apongozi adzakangana ndi mkazi wa mwana wawo, ndipo mkaziyo adzakangana ndi apongozi akewo. Uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pamene tamva mawu amenewa tiona kuti Mulungutu akutiunikira lero.
makamaka pali zinthu ziwiri zazikulu zimene mawu akukamba. Poyamba, mawu oyamba kuchokera mkati Paulo kwa Efeso. Paulo oyera kulangiza Efeso za udindo umene Paulo oyera ali nawo, komanso udindo umene afuna kuti Efeso aja alandire, komanso Paulo oyera kutionetsa za utumiki wake makamaka opemphera. Apafuna kuna kuti Paulo oyera akupemphera Khristu kwa Efeso kuti asungitsitse chikhulupiriro mwa Yesu chimene iwo analandira, ndipo asungitsitse moyo wa Yesu kuti mwa iwo ukule, ndipo moyo wa Yesu uja upitirize kusintha moyo wawo ndi kusintha dera lawo ndi kusintha mpingo wawo, ndipo kuti akwanitse kufuna kwa Mulungu. Abale, mwezi wachibadwitso tikamba kuna kuti pemphero ndi utumiki, kapena pemphero ndi njira yoyamba yayikulu yofuna kwambiri imene munthu amakwanitsira utumiki wake. Tikamati utumiki, kapena tikamati chibadwitso cha mpingo, tikamati kutumikira, tikamati kukhala mboni za Yesu Khristu, tikamati kukhala Mkhristu wabwino, ndiye kufunitsitsa kuti zabwino zimene Mulungu afuna zichitike kwa ena, kwa iwe ndiponso kwa ena. Pemphero ndi chida chimodzi chimene mpingo umatiphunzitsa, chimene Mulungu amafuna kuti tichigwiritse ntchito kuti anthu ambiri apulumuke koma asalandire uthenga wabwino. Ndipo Paulo oyera akutsindika zimenezizi mu kalata imeneyi monga tilembera. Tamverani abale, ndipo taonani zimene Paulo oyera akunena. Vesi 17, ndikupemphera kuti mwachikhulupiriro chanu Khristu akhazikike m'mitima mwanu, kuti muzike mizu yanu m'chikondi, ndiponso kuti mumange moyo wanu wonse pa chikondi. Paulo oyera walembera kalata ndipo akuwauza kuti ine ndikupempherani, ndipo ndikupemphera kuti Mulungu makamaka Yesu Khristu akhazikike mwene ndipo akule koposa inuyonso mwezi uno wachibadwitso, komanso tsiku ndi tsiku la moyo wanu. Mwezi wachibadwitso ukatha, inuyo ngati Mkhristu, makamaka inu Akatolika, muli ndi wakulu kwambiri wotumikira dziko lonse lapansi. Tikunena mobwereza kuti tikati Katolika ndi kuti mpingo pamalo ponse, ndi kuti mpingo umene Yesu adawutuma pa Mateyu 28 verse 19 mpaka 20 paja, pitani pa dziko lonse lapansi. Mkhristu anatumidwa ndi Yesu pa dziko lonse lapansi kuti akalike uthenga wabwino. Komanso pa Marko 16:15, kalikireni anthu onse kumayiko onse ndipo mukabatize. Ndiye inuyo ntchito yanu ndi imeneyi ya kufunitsa kuti aliyense alandire uthenga wabwino, ndipo njira imodzi yakuti aliyense alandire uthenga wabwino ndi yakupemphera. Paulo oyera akupemphera Akhristu kwa Efeso kuti pasake chitsanzo kuti pemphero abale limagwira ntchito yayikulu ya kuthandiza kuti munthu apulumuke komanso munthu akhale moyo wabwino. Ndipo Paulo oyera pamene akupemphera Efeso akuna kuti tufuna kuti moyo wa Yesu Khristu ukhazikike mwa inu, ndipo umene mizu uzike mizu, ndipo makamaka chikondi chikhazikike mwa inuyo. Taonani dziko lapansi lino, tiyambire dziko la Malawi lino, ndipo tipitenso mwina kukhomo kwanu. Ambiri mwa ife tusowa chikondi. Mabanja ambiri akuvutika, makomiti ambiri akuvutika, dziko lapansi likuvutika, Malawi akuvutika, sichinayi kusowa chikondi mitima ya ndani, kodi mitima yathu. Ndetu niyo muli ndi ntchito. Pamene kamba zibadwitso muli ndi ntchito, tikamati tipemphere korona abale, muli ndi ntchito kuti mitima ya Amalawi wonse ikhale ndi chikondi. Mitima ya Akhristu wonse ikhale ndi chikondi, kudzikonda kuja kuchoke. Koma ta iyayi ina zimene ziyayi ayi kumene kwene iyayi ayi amenewo ayi, tizazili ndi chikondi cha Yesu Khristu akuti chizike mizu. Chikondi chimene chichi chimene Mulungu afuna kuti chikule kuti titumikane bwinobwino. Taona na abale, mabanja akumatha chifukwa anthu akulephera kukhululukirana. Inde amakuti mwina kapena pake wina sanachire zabwino, koma chikondi choona cha Yesu chimakhululuka. Ngati Yesu adakufera pa mtanda inuyo kukhwene machimo anu, simunachite kale kalikonse, koma Yesu adangofa pa mtanda kuti mumasuke, nde inuyo nzenu akulakwirani osakhululuka. Hayi basi banja latha. Mukulakwa. Chikondi mulibe. Ana ambiri akuvutika mmakomomo. Timayenda m'midzimu ife, kumaona azibambo angobereka ana ngati chimanga chasasakawa apo. Akazi atatu atakazofolo ana angoyenda osavala, alibe zovala, sukulu alibe. Tinda ana inafe timaona kuti anawa upempha masuku fizi, bambo awo alipo, adakotera kwina kwake huko, wasiya wakazi. Pepani.
ndikulakwa, ndi tchimo ndithu limene lili, ndipo mawu a Mulungu ayi ndithu alibe nafe kutinyengerera ayi. Tikuchimwa, tikulakwa, ndipo ifeyo tikulakwa, ndipo ngati sitilapa ndi kutembenuka mtima tikhala totayika, Jehena akhala malo athu. Mdziko munomonso timamva zambiri, mabishopu alankhulapo kuyathayi kuti za chinyengo zikunka zichuluka, mabungwe othandiza za chinyengo chonso nawonso akukanika mwina kusowa kwa ndalama. Chikondi chikusowekera. Tikadakhala kuti anthu feli ndi chikondi sibwezo zonse zikuchitika ayi. Inde tikudziwa kuti ikonomi ya dziko linoli ikuvuta mwina chifukwa chakuti nkhondo ilipo, mafuta kuvuta, koma munaona kuti tikaona bwinobwino root cause ya zina zambiri za abale kusowa kwa chikondi. Tikhala ndi chikondi kumasunga malonjezo athu amene alonjeza kaya pa kampeni pajapo, sibwe zinthu zili chonchi ayi. Khumbo lija takhala tikambena wiki ino lofunafuna chuma, nthawi yathu yakwana tidyeko, nde basitu kumangotenga ndalamazi kani ma forex zikuchitika zimene zizi. Pena ndi pena ndithu iyi ndena agwira ntchito kumationa kuti pena pake ndithu pena pake chikondi choperekera mmitima mwathu. Nkhani nkuna kuti zimene ziza abale kuti zisinthike tusowa pemphero. Malawi abale banja kuti lisinthe, dziko lapansi kuti lisinthe abale tusowa pemphero. Inde anthu amene kuti tikupemphera inde mukupemphera, koma ambiri mwa inuyo ndi ineyo pemphero athu ndi la ine. Tsono inuyo ngati mudzipemphera nokha, pamene oyendetsa dziko amene amasunga forex amapanga ziganizo ndi ena amene asankhidwa maminista kapena MP kapena maofesi mumakampani muboma. Ngati simwapemphera amenewo simwapempherera, kodi apanga zolongosoka sizingatheke ayi, chifukwa kuti iwonso mwina monga ine monga inu agwidwa Satana. Ndiye kuti timasulane tisawapemphera abale. Ndikukhazikika pa mfundo yoyamba ya Paulo oyera kupemphera abale ndi utumiki, ndipo tipemphere mosadzikonda, tipemphere ena. Chibaleso chikutiphunzitsa kuti tindiganizire ena pena paka amene sanamvethenga tapempherere atembenuke mtima. Ndikuna kuti sinchota tsiku limodzi kapena mwezi umodzi wakutoba khauno ayi, nthawi ino ndiyongotakasa kukumbutsana kuti udinaone ndi umene ngati akhristu chifana zambiri timayiwala, timangofuna umangomva kukoma basi kumata kuoneka ndi zina. Phunziro lachiwiri abale limene uthenga bwino kutipatsa nkuti tindidzilimba mtima ndikupanga chiganizo chakuti ine nditsata izi zimwe ngafuna ngakhale ndane ndi ena koma ndipange chiganizo. Chifake Ambuye Yesu anakuti ndabwera kudzayatsa moto. Ndikanakuona kuti moto umene uyake ndekuti afuna kuti munthu uzipanga chiganizo, Khristu uzipanga chiganizo kuti ineyo ndifuna kutsata njira iyi yabwino. Olodane ndi ena kaya muchipani kaya ndi ku office kaya ndi pabanja nditsate njira imene yachoona. Ambiri mwa ifeyo timakhala mu mabungwe, timakhala mabanja kufuna kusangalatsa ena basi, kukanika kunena choona chifukwa pano pazindivuta. Of course ena mati ayi ndisapange sadzudzula chifukwa ndikadzudzula banja litha. Palibe phindu kuti mukhale mabanja pamene azanachita zoyipa akanika kuti asinthe kapena mukanika wadzifuna kuti mufuna banja. Moyo silikhala choncho ayi. Ndi bwino banja lithe chifukwa kuti iweyo ukutsata choona. Munamvapo kuti mbeta kapena okhala paokha ali m'mandawo awo timaterotu. Chimodzimodzi munthu uli mu chipani cha ndale uza kuti zimene zikuchitika zinzolakwika dzudzula nena chifukwa ndi choona chimene chocho. Chifukwa yake abale chikhulupiriro chimatipatsa kulimba mtima kuti ngakhale ife tidane ndi anthu zilibe kanthu chachikulu kuti nditsate choona. Chimene Ambuye Yesu akunena kuti tindizipanga ziganizo zolondola, makamaka ziganizo zolemekeza Mulungu moyo wa tsiku ndi tsiku. Chifukwa chake chibasa cha mpingo ndi kulimba mtima, kulolera kuti ine ndidane ndi ena ndi nyozo chifukwa kuti ndifuna kuti ndiyalike mthenga wabwino. Ndipo chisomo chabwino pamene Ambuye Yesu atiuza zimene zizi ndi mtsikana cha mpesa chibasa cha mpingo Pauline Jaliko. Ndikupempha ambiri mwa inu nkhani imene mukuidziwa kapena moyo mtsikana amene mumudziwa. Anali wang'ono zaka 17, anayamba ntchito yolimbitsa chibasa cha mpingo, kumapempherera mpingo kudzera mapemphero akolona kwa tsiku ndi tsiku ndi atsikana anzake. Kosa apemphesa ndalama, masokesa ndalama, mayenda khomo ndi khomo, makampani wapempha ndalama kuti akalike mawu a Mulungu ansembe kutali kwa Afrika kuno kaya ku Asia ku America kuti akamange sukulu, akamange zipatala, amange matchalichi, agule mabaibulo, athandizana amasiye. Pauline Jaliko anapanga zimezi. Ndipo chiyambi chake nkuti amanzanga mamunyoza ngakhale akubanja kwa kumene. Ngakhale sansembe kumene mamunyina kuti wayamba chani, wamba misala. Haya amene musamthandiza amene ndo misala amene atolera ndama bwanji, atumiza kuti ndama zimezi. Futi samamvetsa. Amamunena. Kwa chifukwa amadzona kuti mzimu ena wandiunikira, komanso ansembe andiunikira abamufumu anga, komanso amapa mavomereza anakuchita imene. Ndi anadala naye ena ndi ena. Koma sanagonje ayi. Taona lero ali pa njira yoyera ndi odala lero. Dziko lonse likumutamanda. Pauline Jaliko odala.
tikupemphera dzina lake, mirakulo zikuchitika kwambiri dzina lake. Tifuna kuti patisata choona abale tindisamawitengule ayi, titsate choona. Ngakhale timve kuwawa tisate choona, chifukwa Yesu ndi amene anamva kuwawa, anamva kumva zowawa mambiriro kuti apulumutseni ndi ineyo. Tina abale petuka mazabasi cha mpingo tiphunzire kupereka nsembe za moyo wathu, tiphunzire kupereka nthawi yathu kupemphera, nthawi yathu kuphunzitsa ena, kuyendera madera ena, kwaunikira ena. Mapalishi mwinamu mkusowa anthu aunikidwe kuti mapalishi atsopano matensi mwinamu tiyende tikalimbikitsa abale athu, tikosopanga mapulogalamu amene kumakayendera ena kwaliphunzitsa. Ndi chuma chathu ndi nthawi yathu. Zonsezi ndi nsembe zimene ife tifuna kulitani kuti tipereke kuti mthenga wabwino ufike ponseponse. Pamene panga chiganizo ngati chimene chichi ena sangatimvetse ayi, koma tipange chimodzimodzi upereka nthawi yathu kwa Ambuye komanso kumpingo. Tipemphere abale kuti Mulungu atipatse ife chikhomo cholimba, ndipo akhristu ambiri akhale chikhomo cholimba kuti alike mthenga wabwino ponseponse. Amen.